Praise God. Hallelujah. Lewa tele malfalo te fatalo fatu ma o falo fatu la o tau au auna tatu pokalami o fai ngoina o ampasal malo le tua. Ia o wala tuai se fe au fa malosi o se fe au fa lenganga. Ia tom tawina i foil tatu savalinga. Ia pe tau se foil tatu savalinga. Ia nia so fo pol ni fuita ya fo. Ia batu i foil fa talofa mal fa malo au auna le tua au auna tofia le tua e lova pena o na whanono manu pe ngalulu e foi. Ia malato foi ngaluenga fai o lato foi tiu te fai. Ia i leto vine ia male foi fatawhai taulanga o ale lafu mamoe male fafanga ina lea o anganga. Ia wha amarusia ma o wha penga ina ile upu le tua po le upu e wha amalosia i fo ili sa walinga tangata e meisi o lana i fo i fo langa i lewa i taimo se fuanga mal po ni fo i tausanga wha talo fatu i tua asinsina e tamama tina matutua lo faile faiwal tapua inga ia o le tatalo i tayau ia po le anapongi fo ia ma tapua ia fo ia faima ma kiuti o alam tama whanau i so si tu inga lava ia o le nei laulangi ma le nei foi ke lope o lo au mawai tama whanau o Samoa ia e whatalo fatu la o tupo kalami ia o ampasa al malo le tua whatalo fatu fui i tupulanga talavou tama mateini e whialawa se mea lo o mawai le tatou whia o whamalosi pa tatou page nei the Christ Kingdom Ambassadors ia po ampasa al malo le tua ia e o whalofatu ma whawhilu yatu i le suafa manu malo Yesu Kiriso taitono le whaingofie i la o tō fo i ngaluenga whai i le tausina fo i o ainga ia o nuu fo i mai ka le siama ngaluenga le tua ia mesi lava o tatou tiu te whai po mata whai oi ia whaale talavou po whaatupulanga ia i le o leo fo ina lea po le whaonga ina lea o lo wola talavou mo le li po Yesu Kiriso lea ile ila oi fo ngalu inga po la oi fo ia tamu inga ia nisi fo e wo pena ona lua ngalu lua fatasi ia awa nganga o nisi tupula talo wo pena ona ye fo i nei mai tau sei fuanga amen ia our tattoo fatalo fana and say good morning to you all our families and friends and all to you and all of our followers who are watching and tuning in our morning devotion in this beautiful day. We thank God for His grace. We thank God for His blessings. We thank God for His mercy and guidance. We thank God for His forgiveness. Amen. But ole tatou anganga whaftaina le tua ole lawa tatou te maule wanoa e whiwhasoa i ana upu pe ona iai taiao taitasi. Alleluia. Ia ana ua mataina tatou se talu. Iova Iwai, Iova Saloma, Iova Onese, Iova Rafa, o le tua mtatia, o le tua miotonu, o le tua manmalo, o le tua lava oe mai le vau, e o lava i le whabau. Mātou a whia oe ta mai nei aso fau, nei tai a fau, e mātou mātou taulanga whaaftai atu i ati oe. Nei aso mātou ta mau, mātou maua fwoi le avanoa, e whaasoa i lo upulo mātou, to e meise o le mawhtanga tine Kiriso ta mau, o mwhai o na mātou wheloa i fia i lunga fo i neo penga ta whai langi ta mā ia mataratara noa i lauri lei malo matau tia. Ta mā mātou te whaftai lo tau singa malo puipuinga, whaftai le ola malmalosi, whaftai o whaamanianga, whaftai lo upu fo i lo mātou atua, o pena o na mātou moe pel malsi anga whaaleanga ngata mā, mātou wala awatu ia ti oe ia mata lo fio, ia o ngata fo i oe angangpa ia, whai umea ia ti oe, ia rovi inga lawe fo i malau fietu maul whatawa i mātou ni alau whanau, o le mātou tale na mātou tamai ala tia Yesu Kiriso, o le mātou li o le mātou whaola. Amen. Amen. O le tusu filfilia mo le whiawha malosi foi wa mo tātou whanau le tua tin Kiriso, nei tai a fo mama le tusi a le loko nito, aron ta upo lima, i aron fai upo e sfurma iwa, te whangata mai lua sumatasi,
whafonga o whaitawina. O le nei sa ia kiriso le atua, ua whaale lea e ia le lalangi ia te ia, ua le taua la taua ngasana ia te ilatou, au e tu ina mai fo ia te imatou le upu o le lelenga. O le nei o sa vali imatou a kiriso, peisia i ua ai oi mai le atua ia te otou e ala ia imatou te ole atu, o sui imatou o kiriso, ia o tou le lei ma le atua. Awa o lena le iloa le angasala, na whaia o ia le atua ma angasala, mo i tātou ina ia avea i tātou ma miotonu a le atua ia te ia. Amen. I lona whaperetania, le lau o filifili e fo ile le whai koe nosfulu e whai fo ile ma ave whi au o se whi au whamalosi mo tātou, le au toi whaitawina. O le nei, o sa vali i mātou a keriso, peise i ua ai oi mai le atua ia te otou, e ala ia te mātou te ole atu, o sui mātou o keriso, ia o tou le lei ma le atua. Lona whaperetania le whaipulus fulu, we are therefore Christ's ambassadors, as though God we are making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Amen. Whaftai le tua, ia, ma whamanui fo i le tua le whaitawina lana upu. Ia peo na tātou whalongo ai, ma tau whafonga i fo. Ia wase whi au mo i tātou. Ne yaso, ole manatua, ole ta upo te whieta noa e whapeo ampasa. Amen, o ambassadors. Ia polo na manatua o tua e whalau te lina e tātou whasoa. O sa vali o ampasa o malo le tua. Amen. O tātou o sa vali o ampasa o malo le tua. Lona whaperetania, we are ambassadors for Christ. Amen. Ole e amata whapesa o tau talanga po sa whasoa i swinga i nei vai tau o se fuanga a o le laulangi fo i wai iai nei. Amen. E iai swinga li lei, e iai fo i swinga wha le lei. Alleluia. A o swinga fo i, e iai o na afianga li lei, e iai fo i o na afianga wha le lei. O swinga fo i e whapena o na avanga i fo i tangata. O swinga e whanua i fo i tangata. O swinga e manuia i tangata. O swinga foi e awala mai foi se i mai lei e whapena ona mai lei ai a nganga o tangata. Amen. A o swinga foi o tātou wawa ai wa tele na whapongisa i nei mata o tātou o tangata. A me se foi o le laulangi au au. E a tono foi o le lave foi ma tangata kerisiano. Amen. A o swinga o leo tātou mai tauina. Ua pena ona afia ai le laulang. Amen. E lua lava swinga lo pena o tātou wawa ai. O swinga li lei. Ma swinga wha li lei. Amen. Ona tu lai leo se vesili. E whaatupu la ngona, whaatupu manatu i tātou. E whaapea. O ai e whaia le ngaruenga. Amen. Who's gonna do it? O ai e whaia le ngaruenga. O le iai o se tangata na te lave ina se anganga opo se o se uso se tofine o ai e whailenga luenga whapena ona lave ina maile na uso e a mai to tono el malo le tua e a mai tono el whaoratanga e a mai to tono el malamalama e a mai to tono le lio o lopena ona iai tama po atali o whanau o whawhine o le atua. Amen. Peo na tau talingia le tusi le vangalia Ioane na mtau kumamua na whai presfun malua o tusi atona Ioane mtau kumamua na olo Yesu wha upunga whapia. Ao ina to e talia Yesu kerisha whai mali wha ula tolanga e ta ua ila tau pe abatu ila tau le manuia lea o whanau le tua. Amen. O tātou lau lewa talia Yesu kerisha e vea mali wha ula tātou langa. O tātou lau ua pena ona iai se whaitotoa tatala o se whaitotoa mana malama o tātou la tātou e whai ma representative o Yesu Keriso. Amen. E whai tātou ma ampasa ma lo le tua. Ma tō whai o le upolo le ampasa o tangata la tau te o isi atunu. Pa te te ingo Samoa. E iei ampasa Samoa pena ona iei sainga iei apangi o Amerika o nei whai New Zealand
o ila tau ia la tau te amaya a fianga leon malo Samoa ini o pena ona so sina tuaia tulisi ma to sina tuai tana te fia o Samoa ile yanga nu o Samoa a o foi o fa fianga o ani me o fa pena ona tupu Samoa o au lai to lai o la to mta faioi la to te failo fa lawi lo ina Samoa ile tulele e mo foi pe fikio Samoa o la to ia o ampasa o malo Samoa au tātou lea ua le tūwha le nganga. Ua talia ina Yesu Keriso e whai mali wha olo i tātou o langa. O tātou wa vema ampasa. Ile nei laulangi. Tātou te tau atu. Ile laulangi. Lele lenga o pena ona umona tāpena ina masauni e ina. Ele alo le to o Yesu Keriso lea. Lea ua mawhai on tātou o e tāna i ai. Lona anangu. Amen. Lord, lea ua mawhai on tātou o e avato ai le nganu o le malo le tua. O ave fu o le malo le tua, o afianga le lei o le malo le tua, o suinga le lei o le malo le tua, o principle o le malo le tua, o benefiki o le malo le tua, o malama i tula fono o le malo le tua, o ngaluenga fa alempasa o le malo le tua, ina ia fai si le lenga o le tangata ma le tua. Amen. O ola mau o tangata o ta ua ampasa. Amen. Tato te ta watu le a fianga o le malo le tua. Inisi o tātou so tangata. Na e whamaile wha upunga le whaipalosfuru o sa vali a Keriso Yesu. O longo inga. E tau mai itu sto singa apostolo Paulo i tono i Korinito. Tasi le ampasa malosi o Yesu. O sui o Yesu i tu tono e kalesia te tasi ne. E le ata o ia o se ampasa malosi i lona fai vaitaini. Ai o ana tu sto singa mo ana wha upunga ua faile malu tau i tātou le nita e au maso o mar tātou wara. Amen. Ele wha vai, ele fiu ngofi, ele solmuli ngofi, awa fu e yei lava lu tau. E yei fu ia matangi malolosi e whetafa iai, pe yangi mai sa e masisifu a o toftofonga fu i tātou te uia. Ele mawhai ona solmuli e se ampasa al malo letua. Ina watu mau Yesu Keriso, watu mau oia, ia Yesu Keriso maana o onga, a mese o ala le tua maona awala. E wha penale o langa o tangata, ua ta ua o ampasa maro le tua. Amen. E tātou te ui lawa whaafita au le nei vai tau o se fuanga. A o whesi lawa nā peno whesi le tuai la matanga, o ai la e whainga mena. Amen. A le o ai e whaia. A le o au, o ai e whaia. Amen. O tātou wai taimi nei, o tātou taimi nei e pe ona apua i la apostolo Paulo tono i Korinito. O sa vali mātou o Keriso, o sui mātou o Keriso. Ina ia, iai se le lenga o tangata male tua. Whapena le tātou o unanga ma tātou wha amalo siai, o le whi apua i le tasi. Amen. O le tātou awatuina lea male whaapupula ina lea o anga nu o le malo le tua. O anga nu o le malo le tua. E te tonu le loto o alofa, o le anga malu, o le whasosoani, o le filemu, o le whaatupuina o le filemu. Amen. O le loto whaamangalo, o le loto alofa. Amen. O anga nu una o le malo le tua na sauma Yesu Keriso ile lang, a mai le lang, ile laulangi whapena ona a afia tuai ia tangata o le nei laulangi. O afianga le lei. Amen. O suinga le lei. Alleluia. O tātou te whaavaiwai. Amen. O tātou o wala wina le tua. Amen. E tātou te ngalu lue puna wai. Tātou te whiwha amalo siai. Amen. O leo ngāfu i nao ni platform. Alleluia. Wa wala tuai se whiau wha amalo si ampasa o malo le tu ni teo. Ia a lea oi mawhaitu toa te tala. Ia vea oi mawhaitu toa o le mana manama. Ala ia Yesu Keriso e ala fo ilana upu. E whaolai nai lau ainga. E whaolai nai o tua oi. E whaolai nai so se tasi lava e te tau iai le ala. O oile nao ampasa o malo le tua. Amen. Awa te mai taua Yesu Keriso. Awa te mafu e tala i le malo le tua. Langa e fu le malo le pungsa. O malo le va ai e rua. Au ai tātou te representing. Amen. We are the representative
of Jesus Christ and His kingdom. We are the messenger. Hallelujah. O Yesu Keriso malmalo le tu or fiao. Au tatou wal ave fiao. Amen. E le mawhaiwhila ona I loa mai lisi nisi tatou sa tangata. Le malo le tole tatou te tala ina ma tatou te pisa ai ma tatou wa whaasoa ai. Pea whapea tatou te leo e whailoa atau. Amen. Whailoa te tono longa wenga. Whailoa te tono lo ainga. Whailoa lo tua oi. Whailoa lo uso lo to fini. Amen. I whanau. Amen. Nao peo no whiatu temo sola I swinga. I le nei lau langi ma nesi si o manga. Nao tele una mai le ia ai o tatou whanau. Mai le ia ai to pulanga talvo. Amen. Mai le ia ai to tele o tangata. Hallelujah. I le nei lau langi. Ao tatou maruenga. Tatou te o e whai tatou masawai o suia ke wisi Yesu. Amen. E whai loa le malo le tua. E fuqa o le manu malo. So se tangata fo e tu wai te tono le malo le tua o talia Yesu ke wisi whai malifa o la tua langa. O la tau ia la tau te oe e whai loa le matautia o le mamalu o Yesu ke wisi o lava lea. Amen. Fa mai ua liu tua o tu ua lava lo ni mamalu le langa. Ai sau e winga whaatasi malpolonga. Amen. Ina iai se tatu wa noa, so wa noa maso wa noa, le malo o lontama. Amen. O nei la langi ma nei fu e tunu o tatu no fu e mongi la wa le tatu se siki sengi e le se siki sengi sili atu le malo le tua. Amen. Tatu tatu siki sengi le malo le tua. Amen. Ai o tatou anga wa atu mo tatou awala atu siki sengi o pon malo le tolea. Iai se lenga o tatou ma le tua. Amen. O le lenga o tamata ma le tua. O le tatou wa talia lea o ia whai mali whaole i o tatou o langa. Talia ana o onga. Talia anga nuu o ana principles o tū la fono ia tatou malama mai. Amen. Ina ia awani I whasase ina tatou ia o onga si. Aoni I whasase ino tatou mawhawhau o manatu manongona I tala o le lalo langi po tala o le vavau. Amen. O tatou o ampasa le malo le tua. Tatou te o e tala iatu. Yesu Keriso whai loa le malo le tua. Amen. Aoni I tanu mia le malo le tua. I lalo lo moenga po o fia lau sino fuanga o e whapena ona e mawhana whanai. Ai whai loa le malo le tua. Amen. E ila walu tau se fuanga. Ai tatou te manu malo ma tatou malo lusi. Ina ua tatou, ina ua whapena ona a fio Yesu Keriso I tatou. E ngalue ina lona nganga pa ia. O lona asufu, o lona ngaluenga wha asupa nā tua. O filo ina tatou mawhawhau ile salamo. Amen. E whapena ia tatou ma tatou safo I savalinga. Tatou te, eila te me tatou te, langona whaatangata e whaawaiwai e fwoi savalinga. E tātou wala au I le tua mosif saswang. Amen. E tātou te surfa ia te ia o ia na te amai al malo si anga o le mawhawhau leima le natu lelei. E whaatino ma whaawawina I o tātou walwenga. Amen. Wamaila apostolo Paulo, mita o ia I puaponga. Mita ia Yesu Keriso. Amen. O se lu I tau nā ma se whaamalosi nā I tātou mawhitanga nei tai au tino Keriso. Ala whaamainatu I tātou le maule a meile. Tusia Reveta Isaia ia rinta au pelima sumalua whai puifita whapea. E matua matango fie I luma o maunga o vai. O le ua whai mai le tala lei. O le longo mai le manuia. Ua tala mai le tala lei. Ua whai loa mai eile o le tanga. Ua whai mai eisiona. O lo pule lo atua. Amen. Tala le lei o le malo le tua. Tala le lei o le malo le tua. Amen. Tatou whamalosi nā ai o le tua ni aso. Ia mane whai fufuanga. E pei lawa ona iai. Ia tatou sawalinga fo e maisia whiaunga luenga I tono ainga. Ia. E watu e foi se whamalo. Ia masa tu e whamanato o se tu e whawhangola. Le main message lava I o tātou ni tai au. Ia isi le lenga tangata ma le tua. O nā fo I le lenga. Ia awala atu I ona tangata o whaunga ina ma whao penga ina o taua. O ame pasa o le malo o le tua. Amen. We are the Christ ambassadors, or we are His ambassadors on earth.
tātou te whaelua atuai o a whianga o malo le tua a mese ia o anangalunga pe o nā tātou ta pisa ai ni la langi ma nei foi ve tau se foi fa ngai ne foi nei platform ia sanga fa ma le tua amen na o fa ngine tātou se tau fa tai tele lava no matu te ma fa tai nei so fo nei te fo matu fa no foi ma e fita lai lo matu tua fa mo si foi matu ngana o matu ye foi sa valinga ne ve tau se fuanga matu talo lo matu tua ia to ina pe se fatu toni o matu loto i o matu ele lo matu tama matu te fasafua matu fatu ai le mata mo fia o whamaniama lo matu tu tama matu talo fesoso ani mai o tamai lo matu feso ni matu maruinga fai ele so matu poto le feso matu ilo ia ona o lo fio matu tu sulu tu ai mo se fesoso ani tama mato wala au te mai atu ia tai mua oi mea o malawa mato te whaia. Ia mato wala au fui atu oi leli ia lo mato atua. Ia tau tai oi lo mato sapalinga. O lo mato te taro lea lo mato te maa whamangalo mai mato ni alo whanau. Whamangalo i mato umalawa. I le toto o lo pero Yesu Kiriso. Penao na mai mangalo mato whanau asala. Whamanuia tin Kiriso penao na mafuta mai. Whamanuia sa mato tunu o Samoa. Pamanuia foi a Israel no lupa ia na meise o na whapena o na avea mampasa ia iso se tulufia ni lau langi lo mātua tua o le mātua titalo lea lo mātua tama ia whaia pēr lo fina ngale awa lava o mātua lo tofa tawana i lau lava swafa Yesu wale tuai lo mātua talo amene amene pamanuia le tua sa moa le tupele se fua mai mana